Hari ini aku nggak dapat tempat duduk, teman-teman. Tempat duduknya nggak cukup, apalagi semuanya mereka cowok-cowok. Nggak mau lah aku, soalnya adiknya lagi diet kan, jadi nggak ikut makan. Aku juga nggak mau lah, mending aku masak sendiri. Malah lebih enak kalau masak sendiri, itu banyak, ada dagingnya, ada bakso ikan, ada sayur. Jadi aku lebih suka makan sendiri, jadi banyak kan, jadi kenyang. Daripada di situ nggak enak mereka lihat-lihat aku makan. 看饮料的看不都是，锅上都是成品，一样的。每家厂都有一个职工的，什么什么，不，一样。Pembantunya ngumpet-ngumpet makan, teman-teman. Ngumpet-ngumpet lebih kenyang cara aku daripada gabung di situ. Kan lo panjang cuma main sweet gua.
諗到真係冇幾大傷害喎，你哋嗰兩個，你蒸本身就儲存佢嗰幾日嘅屌。咁多高，係咯，邊個同化啫？有冇？好多啊，好多。幾多隻？有幾啊？差唔多，好，戒煙一排時間就開始啦。咁你戒嚟做咩戒煙？你唔係要卅幾隻啊？你的应该有没有不怕，我应该有没有不怕，差不多要渡了，差不多要渡了，对，不是已经憋了好久了，平时憋别人渡不下手了是吧，要憋很久了渡不下手了，现在人家修你，你又想过来修，你已经分别了我，不过讲到性水的电话，其实是不是自己老婆说，是不是真的有自己的结果说，你问阿元就知道，我就问你点啊，你问全部人都清楚，阿元是否可贫啊，你要问他。明明都係三年，都係兩個㗎。我係都係四年先兩個。即係會唔會就係已經我即係好多次嗌為咗？唔係我哋兩年兩個。即係為咗完成任務嗰邊咩㗎？其實係咪咁嘅咧？可能咧，其實得一個人唔會嘅。係你結咗婚之後，咁你話你肯定冇以前咁嘅嘢，日撚嘢都係咩啊？睇下完成最少翻屋企，你係咩事啦？你唔使隨便派可以今年春天就吐出來這件事情。啊，看到看到。我操！吐，存了一半。真的假的？有视频吗？对，被金鱼吞进去，然后又吐出来啊！他很醒目，进去没有吐泡泡，就没事。有没有呼吸？啊，他屏住呼吸，然后把它吐出来。哦，这样子的。他就感觉吃错东西了嘛，就吐出来了。哦，如果一呼吸就是认为你是生物，就把你吞进去了。我靠！还有这么狡猾，那个食物还这么冷静，真的假的？还是本来会吐这么大力的？真的有啊。老水。我是想了解他平时是什么情况，有没有什么不好的名声呢？不是乱来的名字好。哎，有问题吗？我这边走啊。Hello。叫了吗？同大家碰下杯。知道了。搞到至少冇气氛。啊。好爽。我饮得我，你醉咗啦。是啊，你喝醉特別脆，你看我現在對著他喝，你都要吃魚生的，現在我叫你喝什麼？不是，都不知道做什麼喝，突然之間不頭痛，那晚吃完生的，之後叫你喝什麼？哪有不喝啊？喝啊，當然啊，吃魚生那晚我不是喝完咁就攞後屘攞一人知，有視頻嘅見證嘅。一人知我俾咗兩三杯你啫嘛。係咯，兩三杯台蒸就俾咗兩三杯。邊有冇？佢倒咗兩杯俾你嘛？邊有啊？冇倒俾佢啊！佢臨尾啲低檔啊，佢個杯同佢倒咗兩杯，大都倒咗杯，細都倒咗兩杯俾我添。仲冇到成五六杯，你媽喺嗰支可以倒幾多支出嚟啊？咩？嗰支咪最多倒十杯左右。哎呦，喺度。喺度。这个时候不要三种，我不要有个几这个时候不爱搞笑，就准备下这里我不要了，搞笑的，因为我很多视频的，你看什么视频，我刚刚用低你跟轩哥成交一次，我不好全是不要紧的视频，我最多了，辛苦你了，不会吧来就跟你讲，那你走了他还没来，我还没走吧，你又说三十号，不是我的意思说 23rd 啊，我的意思是刚刚我问那一个30公斤business 30吗，对不对，那我看什么，我这个月都在家，下个月咯，上月，
makan, diajak bos pergi ke situ. Nanya-nanya aku mau pulang kapan. Dia tuh gak ngasih kalau aku pulang, gak ada orang ganti. Padahal tadi aku nanya berat barang di pesawat gitu, kalau dari Cina. Dia bilang cuma bisanya 20 kilo. Barangku 30. Apa aku harus diet ya? Masuk ke barang. Hotpot. Tapi ini kuih kak. Hehehe. Tak ada yang吃的了。这边都吃完了。为什么？这边都吃完了。真的没什么吃完了。牛奶而已。牛奶不要。lo bán cân mày à? Cân lo bán chăng nhiều mà. Cậu bán cho nó không bị nhăn. Anh cứ sao nhỉ? Cầm đi, chẳng được uống. Cái này mèo mà.Tahu makan ini yang harus panas-panas, kalau dingin dong. Halal loh, nggak ada babi. Majikanku nggak makan babi, makannya sapi. Adiknya juga nggak makan babi, dulu makan babi sebelum diet, sekarang udah diet nggak makan babi.Aku nggak makan telur, cuma makan telur tapi sedikit.Tau gak seneng telur, bau amis. Tamunya enak-enak kok, baik. Enggak, gak rese, enggak apa-apa. Kalau datang kesini pasti panggil aku. Karena...majikan juga sayang sama aku gitu. Kalau makannya, majikan yang duluan nomor satu ngomong dia nggak makan babi. Nah, kalau ada tamu kayak gitu biasanya bos, bos kan nanya, ya kamu udah makan belum gitu. Baik banget bos. Ini mau ditinggal sayang banget.Bingung. Cuma sayangnya suami nggak ada kerja di sini. Kalau ada kerjaan di sini, mungkin aku bisa di sini sama suami, nggak pulang. Karena majikan juga udah kayak anak adikku sendiri, adikku beda 2 tahun sama aku, majikanku. Adikku 2 tahun.Cuma di luar itu yang bisa makan yang mahal-mahal. Eh, kamu tahu gak? Aku suka banget ini sama lobak. Lobak putih, enak. Aku gak duduk bareng mereka tadi. Kehabisan tempat duduk. Gak duduk deh. Ya udah dulu ya. Makasih udah ikuti video aku ya.
walaupun videonya sepengal-sepengal, maaf ya. I love you semuanya ya. Jangan lupa like, subscribe, dan nonton video aku selanjutnya ya. Makasih, bye-bye. Sini teman-teman sama tamu masih berantakan.